Уӕ райсом хорз, ирыстойнӕгтӕ! Уӕ райсом хорз ӕмӕ уӕ бон уӕхи фӕндиаг уӕнт, зӕрдӕмӕдзӕугӕ, хъӕлдзӕг рауайӕд. Хӕдӕгай, афтӕ нӕ фӕзӕгъынц, райсом боны ӕнтыстдзинадыл тынг ахады. Ӕвӕццӕгӕн, райсомы ритуалтӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ дӕр уыимӕ баст сты. Чи фӕлварӕнтӕй райдайы райсом, чи хӕрзад аходӕнӕй, чи та боны цаутӕм ӕркӕсы. Ницы дӕ айрох, Алинӕ. Чи та нӕ равдыстай? Иттӕг хорз. Алы бӕстӕй дӕр уӕвгӕ райсомы фӕтк фӕйнӕхуызон у. Зӕгъӕм, Японийы арӕх аходӕны фынгыл фенӕн вӕййы пырындз, кӕсаг, халсартӕ, ӕйчытӕ ӕмӕ цъӕх цай. Италийы та къофи фылдӕр хатт капучино, круассантимӕ кӕнӕ ӕндӕр адджинӕгтимӕ. Дыргътӕ, йогурттӕ, фӕлӕ италиӕгтӕ аходӕны рӕстӕг тагъд нӕ кӕнынц. Ахӕм ӕгъдау сӕм нӕй. Хӕргӕ-хӕрын хъуамӕ цардыл хъуыды кӕной, исты хорз хъуыддӕгтыл кӕнӕ сӕ бон куыд ацӕудзӕн, ууыл. Уыимӕ дын Уӕрӕсейы цӕрджытӕ ӕнӕмӕнг кас, ӕйчытӕ, лауызтӕ, цай ӕмӕ къофи адджинӕгтимӕ. Ирыстоны та ирон сыгъд дзулимӕ. Диссаг у, куыд алыхуызон цӕрынц адӕм. Ӕндӕр рӕтты куы вӕййын, уӕд мӕ ӕдзух бынӕттон адӕмы ӕгъдӕуттӕ базонын фӕфӕнды. Ӕмӕ зӕгъын дын, Арсен, нӕхи Ирыстонӕн дзы аргъ нӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ хъуыды кӕнынц фӕсхохы дӕр. Абон у Республикӕ Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинадыл Уӕрӕсе официалон ӕгъдауыл куы сразы, уыцы бӕрӕгбон. Ӕмӕ сын арфӕ кӕнӕм, зонӕм ӕй, фӕкӕсынц нӕм, Уӕ райсом хорз ӕмӕ уыл рӕсугъд райсомтӕ кӕнӕд! Ӕнхъӕлдӕн, Арсен, ууыл уыдзӕн нӕ абоны ныхас дӕр. Уӕдӕ куыд загътам, афтӕмӕй абон Хуссар Ирыстоны уыдзӕн стыр бӕрӕгбон. Дыууын ӕхсӕзӕм августы 2008 азы дунейы ӕппӕт бӕстӕты хсӕн Уӕрӕсе разынд ӕппӕты уӕндондӕр ӕмӕ ныфсджындӕр. Уый Хуссар Ирӕн фӕци царды хос, фӕзынд сын сӕхи ӕмӕ национ хӕзнаты бахъахъхъӕныны амал. Уыдонмӕ хауынц истори, ӕвзаг, аивад ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Аивады ахсджиагдӕр къӕпхӕнтӕй та иу у театр. Театр у дуджы цаутыл, адӕмы цардыл ӕмӕ миддунейыл дзурӕг. Афтӕ у ӕви нӕ, уымӕй бафӕрсдзыстӕм нӕ уазӕг Хуссар Ирыстонмӕ Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Бибылты Сосланы. Дӕ райсом хорз, Сослан! Дӕ райсом хорз, Сослан! Кӕй райсоми хорз Куыд ахсджиаг нын у ахӕм уазджыты уынын сӕумӕрайсом нӕ студийы. Алинӕ, ахӕм нӕ бафӕрсгӕ нӕй. Сослан, сӕумӕрайсом Хуссар Ирыстоны куыд райдайы? Сӕумӕрайсом Цъиуты цъыбар-цъыбур. Цъиуты цъыбар-цъыбурӕй исӕгӕй дӕр. Нӕмӕнг дӕу сӕумӕрайсом куыд райдайы? Мӕнӕн афтӕ райдайы. Тынг раджы райхъал вӕййын, тынг раджы сыстын, иу ӕхсӕзырдӕгты райхъал вӕййын, име нӕ цъиуты цъыбар-цъыбурмӕ. Сагӕй. Куыд вӕййы, ӕрвылаз бӕрӕгбон фӕкӕнут ацы бон? Исты мадзӕлттӕ вӕййы? Куыд рацӕудзӕн абон? Куынӕ алы аз дӕр вӕййы мадзӕлттӕ. Ардыгӕй дӕр нӕм ӕрцӕуынц Цӕгат дӕр артисттӕ, Уырысӕй дӕр ӕрцӕуынц нӕхи артисттӕ дӕр басӕттӕ кӕнын байдайынц алы мадзӕлттӕ. Хорз вӕййы. Ӕнӕмӕнг цытӕ скӕнут? Уый ма нын бӕлвырддӕр радзурут. Равдысттӕ, концертон программӕ. Концертон программӕ ӕнӕмӕнгӕй вӕййы. Уырысы посольство сӕ минӕварад прием саразы. Бирӕ цыдӕртӕ вӕййы. Ну, азӕй азмӕ ивынц, фӕлӕ ахӕм цыдӕртӕ ис мӕ уыдон нӕ ивгӕсты. Зӕгъӕм, концерт, зӕгъӕм, уырыссаг хъайтартӕ мӕнӕ ахӕмтӕ дӕр ис. Уыдоны сыртытӕм ссӕуынц адӕм, дидинджытӕ сывӕрынц афтӕ дарддӕр. Фӕстаг рӕстӕг цы ивддзинӕдтӕ цӕуы ӕртӕккӕ Хуссар Ирыстоны? Хӕст куы фӕсивӕд нӕм афтӕ касти Хуссар Ирыстон адӕммӕ. Мӕнӕ ныртӕккӕ сӕрд ныггуылф кӕнджыни молсы дӕр уыдзӕнис тынг хорз. Афтӕ нӕм кастис. Фӕлӕ хъыгагӕн бынтон афтӕ нӕу. Ӕвӕццӕгӕн цыдӕр рӕстӕг хъуамӕ рацӕуа, этаптӕ, зӕгъгӕ. Ӕмӕ мӕ ныртӕккӕ сӕхизӕм уыцы этапты сӕрты. Куыд нӕ фӕнды бынтон афтӕ хорз нӕу, хъыгагӕн. Ӕвзӕр нӕ, ӕвзӕр дӕр нӕ, афтӕ нӕ зӕгъын, ӕвзӕр у, фӕлӕ уӕддӕр нӕ куыд адӕм нӕ бафӕл ӕнудӕсоз нӕм хӕст уыдис. Ӕнудӕсозы. Мӕ бафӕлладысты адӕм хӕстӕй. Мӕнӕ уырыс куы банымадта, уӕд нӕм афтӕ касти, хо, мӕнӕ ныртӕккӕ, зӕгъгӕ, мӕнӕ херынтӕккӕ. Мӕ афтӕ та нӕ вӕййы. История куы кӕсай, кӕнӕ обществоведение сахуыр кодтон, никуы вӕййы сӕм ӕвиппайд хорз сӕрдуа. Фӕлӕ уӕддӕр адӕм нӕм сӕ табухсауын, туристтӕ дӕр нӕм сӕ, уырыстӕй нӕм, уырысӕй нӕм бирӕ адӕм ӕрсӕвы, сӕ зӕрдӕмӕ фӕсӕвы. Стӕй нӕм ӕфсӕддонтӕ исай размӕ иу бинонтимӕ базонгӕ дӕн, уырыссаг ӕфсӕддонтӕ сты. Мӕ сылгоймаг афтӕ мӕхи Архангельскӕй у. Мӕ дам мӕхи уым сӕхимӕ Шагаты Архангельскы дӕр нӕ хатыдтӕн, афтӕ хондам мӕхи хӕзары хатын. Мӕ дам туннелӕй куы ныхи, ам дам куы вӕййын Шагатир, мӕ дам туннелӕй куы хизӕдтон, мӕ риу зӕгсулӕфын. Мӕ уый цӕмӕ афтӕ? Сӕ зӕрдӕмӕ сӕвӕ, сӕмӕ дӕр гӕсгӕ. Айстой йӕ сӕхимӕ. Сӕхи Ома уӕлдӕф хуыздӕр у мӕмӕ гӕсгӕ. Адӕм дӕр. Уӕлдӕф, ӕвӕццӕгӕн, ӕрмӕст иу сӕмӕй дӕр нӕ, мӕ куыддӕр нӕ. Ер мӕхицӕй куы зӕгъон, Сослан, уӕд мӕхӕдӕг куы ацӕуон Хуссар Ирыстонмӕ, уӕд ӕнӕмӕнгӕй хатын, ам цы уӕлдӕф ис ӕмӕ Хуссар Ирыстоны цы уӕлдӕф ис, Хицӕн кӕнынц, хицӕн кӕнынц, тынг хицӕн. Иу хатт Джусойты Нафимӕ ныхас кодтам, академик зынгонд адӕймаг уыдис. Мӕ ныхас кодтам, йӕ бафарстон, Нафи Григорьевич, шестинкасӕй кӕсыс Ирыстоны баимӕ. Мӕ мын радта тынг хуымӕтӕг ӕмӕ уыимӕ иумӕ тынг гениалон жопп. Мӕнӕ мын афтӕ сарӕзта, мӕ мын афтӕ мӕ къухыл дам фонджын гуылжис. Ир, Къуыдар, Дыгур, Чысан, Туал. Хӕсы ӕнгуылстӕй дам мын кӕсы фӕнд дӕр куы нӕ уа, уӕд дам мӕ къух тыхджындӕр уыджынис ӕви дам лӕмӕгъдӕр. Тынг гениалон жопп. Арсен куыд загъта, ӕрӕджы дӕр уыдтӕн Хуссар Ирыстоны арӕх вӕййын. Нӕуый мӕ хистӕртӕ уырдыгӕй сты, мӕ мадырздыгӕй хӕрӕфырт. Ӕмӕ куыддӕр Хуссар Ирыстонмӕ цӕуын, афтӕ мӕ афтӕ ӕнкъарын, цыма адӕм сӕ зӕрдӕтӕ парахатдӕр сты. Нӕ зон, цӕимӕ баст у, зӕгъӕм, ӕрдз, нӕ зон. Ӕмӕ ӕз ӕй тынг банкъарын, ӕвӕццӕгӕн мӕ куыддӕр цӕмӕй аразгӕ уый нӕ зон, фӕлӕ фӕлмӕнзӕрдӕ фылдӕр цыма сты, цардмӕ ӕндӕр цӕстӕй кӕсынц, афтӕ мӕм фӕкӕсын ӕй зон. Фӕлмӕнзӕрдӕ не зоны, фӕлӕ гыццыл ӕргомдӕр стӕм. Ӕргомдӕр афтӕ. Дӕхимӕ дӕр афтӕ кӕсын, Сослан? Ӕвӕццӕгӕн ма афтӕ дӕр у. Бирӕ хатт мӕм куыд фӕкӕсыс, кӕд уарзӕм, уӕд уарзӕм. Мӕ уарзӕм тынг, кӕд нӕ зӕрдӕмӕ цыдӕр нӕ сӕвӕд, нӕ зӕрдӕмӕ нӕ сӕвӕ, мӕ тынг нӕ зӕрдӕмӕ нӕ Мӕнӕ афтӕ дӕр нӕ, фӕлӕ тынг. Тынг. Тынг, тынг. Сослан, зӕгъ ма мын, иу гыццыл театрыл дӕр О, ӕнӕмӕнг, ӕртӕккӕ дзурынмӕ хъавыдтӕн, Алинӕ, хъусын дӕм. Дӕумӕ дӕр байхъусдзыстӕм. Сослан, театры уавӕр цы хуызӕн у ныртӕккӕ? Зӕгъӕм, ног спектакльтӕ, ног премьерӕтӕ. Театрмӕ нӕм ӕрбацыдис ныртӕккӕ ног хицауад. Ног къухдарон, аивадон къухдариуӕггӕнӕг Джелыты Хъазбег, алагираг лӕппу. Мӕ фӕнды цыдӕртӕ, фӕнды саразын, мӕ зӕрдӕйӕн зӕгъы бонтызӕтын. Кӕдӕм Ма бирӕ нӕ, ма уыйбӕрц не сарӕзта, цӕмӕй мӕнӕ цыдӕр сӕрыл дӕр ӕвзӕрм, кӕнӕ хорзӕрдӕм, кӕнӕ ӕвзӕрдӕм. Мӕнӕ мӕнӕ райдта ӕрдӕг афӕзист, нырман дӕр нӕй. Кӕдӕм ӕртӕккӕ театрыл дзурӕм, Алинӕ, уӕд ам ӕнӕбафӕрсгӕ нӕй. Сослан, дӕ уарзондӕр сурӕт кӕцы у? Уый ма нын зӕгъ, сбӕлвырд ма нын ӕй кӕ. Актерӕн уый зын фарста вӕййы, нӕ? Кӕцы, кӕцы равзара, нӕ? Афтӕ вӕййы? Сӕвиттон ныртӕккӕ баналон цыдӕр зӕгъджынӕн, фӕлӕ афтӕ у. Алкӕцы роль дӕр у хъӕбулхуызӕн. Афтӕ у. Кӕйдӕр тынгдӕр рӕвдауыс, сӕм афтӕ ма зӕгъон, кӕйдӕр тынгдӕр уарзыс ӕви фылдӕр, кӕйдӕр къаддӕр, фӕлӕ афтӕ уый дӕр. Фӕлӕ иугӕр афтӕ уӕд ӕппӕты, ӕппӕты тынгдӕр мӕ зӕрдӕйы ныххызтис дипломон спектакль нын уыди Ромео ӕмӕ Джульетта Шекспиры пьесӕмӕ гӕсгӕ. Мӕ уым хъазыдтӕн Тибальты. Стӕй иу хатт стӕлмас кодтон Сэмюэл Беккеты пьесӕ Годомӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсгӕйӕ. Ӕз уымӕй тыхджындӕр пьесӕ нӕ зонын. Абсурд у нӕ, фӕлӕ тынг тыхджын у. Уым Владимиры хъазыдтӕн, уый. Стӕй Лопе де Вегайӕн Фуэнта Вехунайы сумы командуры хъазыдтӕн, уый. Стӕй мӕнӕ херын хъазӕм Гоголы ревизор, мӕджы хъазын городничий. Уый дӕр дыл хорз фидауы. Уый ис нӕм ахӕм спектакль Къоста, зӕгъгӕ, иу петербургаг лӕппуйӕ ныффыста ӕмӕ йӕ сӕвӕрдта Роман Габриа Къостайы тыххӕй. Мӕджы хъазын Къостайӕн йӕ сыфтӕр ӕзнаг чи уыдис, Каханов, генерал Кахановы хъазын. Мӕ уый дӕр тынг мӕ зӕрдӕмӕ сӕ. Мӕ бирӕ сты, мӕ бон у нымайон, мӕ сӕ нымайон. Алкӕмӕн дӕр дзы аргъ кӕныс, Алкӕмӕн дӕр, дӕ цӕстӕнгасыл дӕр бӕрӕг у. Куыддӕр сурӕтты кой райдта, афтӕ Йӕ цӕстӕнгас ӕндӕр хуызы сси. Уӕдӕ Сослан ӕмӕ нӕ бафӕрсгӕ дӕр ма иу фарстайӕн нӕй, дӕ фыццаг сурӕт, дӕ фыццаг рацыд сценӕмӕ куы уыди, уӕд дӕ зӕрды цы нкъарӕнтӕ уыдис? Кӕд сӕ хъуыды кӕныс, уӕд ма нын сӕ бӕлвырддӕр зӕгъ. Фыццаг рохы сценӕмӕ уый диссаг уыди. Уый диссаг уыди, уымӕн ӕмӕ спектаклы нӕ рахызтӕн. Футболмӕ сдӕн, футболӕй хъазыдтӕн. Мӕнӕ командӕ хуындис клуб имени Владимира Гуцаева. Гуцаев та уыди ирон футболист, хъазыди Тбилисы «Динамо»-имӕ, Советон Цӕдисы сконды дӕр, сборныйы. Хорз хъазӕг уыди, иу ныхасӕй. Мӕ хевӕд уый уыди 1985 аз. Ахуыр кодтон фӕнджӕм къласы. Ӕмӕ хевӕд Тбилисы «Динамо» рамбылдта Европӕйы кубок, кубок кубков, зӕгъгӕ. Ӕмӕ Гуцаев ноджы ма джиуирон хъазыди Хинчагашвили хынчӕгтӕй уыдис. Кипианимӕ Чивадзе сӕ сыппор тынг хъазӕг ӕрцыдысты Чъребамӕ ӕмӕ сын уыдис ӕхсӕнадимӕ фембӕлд театры. Мӕ Гуцаевӕй зыдта махӕн нӕ командӕ афтӕ хуыйны клуб имени Владимира Гуцаева, зӕгъгӕ, мӕн ӕрхаста динамовский форма. урс динамовский форма. Цъус нын стырдӕр уыди, фӕлӕ мӕныл цӕс кодтой. Мӕнӕ рауагътой сценӕмӕ, театры сценӕ фембӕлд. Мӕ круг зылди, ӕмӕ хуыздӕр пурти чи ппӕрста, афтӕ дыууӕ уыдонӕй иу быдтӕн сыппор нӕ рауагътой сценӕмӕ. Круг зылди, мӕ мах та вот жонглировали мечом. Мӕ фыццаг хатт афтӕ бахаудтӕн сценӕмӕ. Фӕлӕ ма уӕд скъолайы уӕд никуы архайдтай, зӕгъӕм? Никуы, никуы, никуы. Никуы. Ӕз афтӕ ӕфсӕрмыгӕнаг уыдтӕн скъолаймӕ. Нӕдӕр хӕдархайгӕ коллект никуы. Никуы. Футболӕй хъазыдтӕн мӕ баскетболӕй. Фӕлӕ иу афтӕ куы загътон фӕстаг кълӕсты иу ахуыргӕнджытӕ куы фӕфӕрсынц, чи кӕдӕм поступат кӕнджыни, зӕгъгӕ. Мӕ куы загътон театралонимӕ, уӕд-иу мӕ худтысты. Нӕ, ома фӕндыди дӕ ӕви хынджылӕг кодтай? Нӕ, фӕндгӕ мӕ кодта. Иу мӕхи мбарын куы райдыдтон, иу ӕвӕццӕгӕн иу ӕвдӕм кълас уыдтӕн, гъеуӕд афтӕ уже фидарӕй. Уӕдӕй бамбӕрстай сӕрмагондӕй? Ӕмбаргӕ нӕ фидарӕй зыдтон. Зыдтай уже. Сослан, ӕмӕ куыд хъуамӕ цыдӕр хуызы ма бамбарай, зӕгъӕм. Афтӕ фсӕрмы кодтон мӕн зӕгъӕн дӕр. Мӕ уӕд куыд банкъардтай, мӕнӕ актерон дӕсныйадмӕ фӕнды, исты киноныв федтай, спектакль? Нӕ, мӕ фыд кодтой театрмӕ. Ма уый руаджы, нӕ? Мӕ мадмӕ мӕ фыд кодтой театрмӕ, мӕ мӕм диссаг, мӕн алӕмӕттаг диссаг касти. Йӕ тӕф дӕр театрӕн ӕндӕр. Стӕй-иу занавес куы мӕнӕй хафтӕ, мӕ аныгъуылдтӕн уым, аныгъуылдтӕн-иу. Сослан ӕмӕ Мӕ салынмӕ хӕзар загътон, фӕнды мӕ уӕд. Мӕ мидӕгӕй хъуыды кодтон, куыд ау куыннӕ вӕнды, мӕнӕ мӕ зыхсхӕлиу дӕр бакӕсын дӕр куыннӕ вӕнды, мӕнӕ диссӕгтӕ. Куыд уыдзынӕн, зӕгъгӕ, Уӕдӕ, стӕй мӕ мӕ фыдмӕ мӕ мад нӕ уагътой хӕстмӕ мыди хӕзар уый тыххӕй. Дӕ мадмӕ дӕ фӕнды куыд фӕндыд, цӕмӕй цавӕр дӕсныйад райсай? Ой, инженертӕ молы диссӕгтӕ. Ӕгӕрыстӕмӕй фыццаг куы фӕлвӕрдтон, ӕд нӕ бахаудтон Питеры институт театры музыки кино. Ӕмӕ уӕд ПТУ-мӕ бастдӕн, штукатур малорӕй фӕдӕн стӕй нӕ экзаментӕ астдӕн Владимирмӕ политехнический институтмӕ. Мӕ джиуаз фӕчахуыр кодтон. Мӕ ой, предмет кодтон сопротивление материалов, геодезия, высшая математика, начертательная геометрия, мӕ ахъуыды кодтон, хам саразын, хам саразын. Адонӕн куыдтӕ кӕндзынӕн, нӕ? Иу хатт мӕ мадмӕ фыстӕг ныффыстон, зӕгъын, фыццаг курс цыхтгӕнджынӕн, фӕлӕ ныууадздзынӕн, мӕ бон нӕу. Ӕмӕ бамбӕрста. Стӕй афтӕ ӕрцыди мӕ бахаудтӕн. Дӕ уарзондӕр актер та чи у? Уый дӕр тынг зын фарст у, уымӕн ӕмӕ бирӕ сты. Уымӕн ӕмӕ бирӕ сты. Мӕ уарзондӕр актертӕ сты ӕртӕккӕ дӕн сӕ зӕгъджын Уырысы. Иннокентий Смоктуновский, Евгений Леонов, Валентин Гафт, Вячеслав Тихонов, Леонид Броневой. Бирӕ нымӕджынӕн. Нӕхимӕ та, нӕхимӕ Ирыстоны Галанты Людмила, Зӕгъойты Ростик, мӕхиуӕттӕ, Джыккайты Иван, нӕм уыдис, Шошиты Нина. Гыццыл ус уыди мӕнӕ уыйас, фӕлӕ гӕзӕх-гӕзӕх стыр. Хъуымӕ не радтай куы Советон Цӕдисы адӕмон артист. Йӕ документтӕ Мӕскуыйы уыдысты на утверждение Советон Цӕдис ныппырх. Стӕй дарддӕр Иу хатт сӕвиттон иу сезон ирон театры фӕкуыстон. Махӕм спектакльмӕ кастӕн дӕ райсом хорз не фсин. О, афтӕ хуынди. Мӕджы хъазыдис. Советон Цӕдисы адӕмон артист Саламты Къола. Мен ныхас дӕр нӕ уыди. Бомжӕджы хъазыди. Мусорный бокӕй сбырыдис, сӕ фынгыл сын сӕвджытӕ ӕртымбыл кодтой, мӕ фӕстӕ ныббырыди. Фӕлӕ ӕз дӕр ӕмӕ иннӕ зрительтӕ дӕр ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм, кӕд та фӕзынджын Никъола. Мӕн иу ныхас дӕр нӕ уыди афтӕмӕй. Ӕз нымайын уый уыди гениалон Цавӕр хъаруджын актер уыди? Бытъаты Роберт мӕ зӕрдӕмӕ тынг сыдис. О, Роберт дӕр хорз актер тынг. Уыди ахӕм роль, сурӕт роль, зӕгъӕм, эх, бӕргӕй куы ахъазыдаин, фӕлӕ дын нӕ бантыст. Афтӕ уыди цард? Бирӕ ӕзты бӕллыдтӕн Джамбулат ахъазынмӕ Фатимӕ. Мӕ дын бантыст? Мӕ мын бантысти, мӕ мын кӕд бантысти, зоныс, иумӕ мыл ссӕдз ссыдис, куы мӕ сфӕндыди, тынг мӕ куы бафӕндыди. Ме мӕ режиссерӕн куы загътон, Джамбулат мӕ фӕнды ахъазын, зӕгъгӕ. Ме ахъазыдтӕн 49 азы мыл ссыдис афтӕ. Куыд ӕй банкъардтай? Уый хорзырдӕм уыди бӕрц азты Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый хъуамӕ хъаза бӕрӕг ӕрыгондӕр актер. Дӕуӕн куыд актерӕн, куыд адӕймагӕн? Зӕгъӕм, мӕ кӕцыдӕр миниуджытӕ дын фӕфылдӕр сты дӕ уды. Хъуыды йыл кодтай, цӕмӕ бауад? Куыннӕ, куыннӕ, куыннӕ. Куыд ӕй зӕгъон, уырыссагӕй зӕгъджынӕн, абсолютно йӕ ӕмбарын ӕз уыцы сурӕт. Абсолютно. Йӕ ӕвзӕрдзинӕдты дӕр, йӕ хорздзинӕдтӕ дӕр. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, отрицательный персонаж нӕу Джамбулат. Уым иу персонаж дӕр нӕу отрицательный. Къоста фӕстӕуарзондзинадыл. Стӕй йын стӕй йыл советон дуджы кино куы систой, уӕд иугӕр Джамбулат бонджын у, хъӕздыг у, уӕд ӕвзӕр у. Ибрагим мӕгуыр у, уӕд хорз у. Фӕлӕ Къоста та фӕстӕмдӕр сӕлдӕрыл. Ӕгъдау ӕгъдау, уарзтыл куыд фӕтых ис, уый. Мӕнмӕ гӕсгӕ мын рацыдис. Дарддӕр бӕллын, цӕмӕй Воланды ахъазон мастермӕ Маргарита. Тынг ӕмбӕлын, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн мӕ къухы никуы бафтджын ис. Цӕмӕ дӕ бафӕндыд Воланд? Цы дӕ фӕндид, цавӕр? Иухуызон кӕй нӕу. Иухуызон, ома уӕддӕр та афтӕ хӕйрӕг у, нӕ хӕйрӕг у. Иблис, Воланд. Мах хъуыдыйы хӕйрӕг ӕвзӕр уӕдӕсиу. Фӕлӕ куы кӕсай чиныг, Булгаковы чиныг, уӕд бынтон афтӕ зондджын ӕмӕ хорз зинӕдтӕ дӕр аразы, куыд рабӕрӕг вӕййы, афтӕмӕй. Сослан, уыйбӕрц цыдӕр хорз хабӕрттӕ дзурыс, зӕрдӕдарӕн дӕ къухы бафтдзысты, цыдӕриддӕр спълан кодтай, дӕ бӕллицтӕ, ма афтӕ дарддӕр. Махӕн та нӕ къухы На бафтдзӕн. рубрика, на рубрика Алина Майрохка. Мы им бакӕсӕм. Ӕнӕмӕнг. Адӕймаг куы райхъал вӕййы, уӕд зӕгъынц, хъуамӕ ӕнӕмӕнг хорз хъуыддӕгтыл ахъуыды кӕна, уӕд йӕ бон ӕнтыстджынӕй рауайдзӕнис. Уӕдӕ Ирыстоны цӕрджытӕ та куы райхъал вӕййынц, уӕд фыццаг цӕуыл ахъуыды кӕнынц? Гулять кӕнынмӕ кӕй ацӕудзынӕн, цӕй дзӕбӕх бон у абон. Тынг хорз хъуыдытимӕ абон ацӕудзӕн тренировкӕмӕ. Абон райхъал дӕн хорз хъуыдытимӕ. Мӕ пълӕнттӕ уыдис ӕрдзмӕ ацӕуын, йӕ рӕсугъддзинӕдтӕм ын бакӕсын, проспектмӕ рацӕуын, атезгъо кӕнон мӕнӕ ме мбалимӕ. Мӕхи арӕсугъд кӕнон, мӕдтӕм ацӕуон, ме мбалимӕ гулять кӕнон. Нӕ хъуыды кӕнын. Зын мын у. Райсом сӕхъӕлдӕн уыцы хъуыдытимӕ ӕмӕ мӕ хъуыды ис башан экзаменмӕ мӕ ныффыссын, мӕ бӕстӕмӕ мӕ ныффыстон иттӕг хорз. Дзӕбӕх настроени, хур кӕсы, иууылдӕр ӕнӕниз сты. Мӕнӕ ма цас дзӕбӕх адӕм цӕуы. Мӕнӕ горӕтмӕ хъавыдыстӕм сыстадтӕн горӕтмӕ ссӕуыны хъуыдытимӕ. Дзӕбӕх хъуыдытимӕ райхъал кодтон, уӕд дӕр абон хур кӕсы. Гулят кӕдӕм ацӕуын? Мӕнӕ цӕмӕй фӕсӕрӕндӕр уон реабилитаци дӕн ӕз. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй фӕстӕмӕ къахыл куыд уыдтӕн, афтӕ слӕууон. Афтӕ ме мбалимӕ городмӕ рацӕуын, агулят кӕнын, магазинтӕм бацӕуын, афтӕ все. Сымахӕн та уӕ хъуыдытӕ сӕумӕрайсом цавӕртӕ вӕййынц? Ацы бон 1858 азы фыццаг хатт фыстӕг арвыстой телеграфы руаджы. Ацы дзырд грекъаг ӕвзагӕй куы ратӕлмац кӕнӕм, уӕд нысан кӕны дардмӕ фыссын. Телеграфы равзӕрд ахсджиаг цау уыд. Бастдзинады алы хуызты фылдӕрӕй-фылдӕр кодтой. Ныртӕккӕ адӕймагӕн йӕ бон у цыфӕнды ранӕй дӕр иннӕ адӕймаджы фехъусын кӕнӕ фенын. Зӕгъӕм, мӕнӕ махмӕ куыд кӕсынц алы рӕттӕй, афтӕ. Кӕд Хуссар Ирыстон тынг дард нӕу, уӕддӕр нын тынг ӕхсызгон у, кӕй нӕм дзы кӕсынц, уый. Нӕ рӕдийӕн Сослан? Нӕ рӕдийут бынтондӕр. Кӕрӕстӕмӕй телеграфы кой скодтат мӕ мӕ зӕрдыл ӕрбалӕуди. Зӕгъӕм, Зӕуджыхъӕуӕй Чъребомӕ у 100 километры. Мӕ кӕсӕй кӕдӕм барынч, именно кӕсӕй кӕдӕм уый зонут? Кӕцӕй? Иу телеграфӕй иннӕ телеграфмӕ. Зыдтай? Ды хой зыдтай, Алинӕ? Ну, раст зӕгъгӕ. Ӕз дӕр ӕй нӕ зыдтон. Фӕлӕ уӕд, Фӕлӕ афтӕ у. фӕлӕ уӕддӕр бирӕ адӕм кӕсынц нӕ равдысттӕм вина. Ӕрӕджы уыдтӕн Хуссар Ирыстоны мӕ хӕстӕджытӕм ӕмӕ, дам, ӕз нӕ хъӕббон дӕр фӕкӕсын. Национ Ӕз дӕр херын мӕн бынӕттон телеуынад ӕвзӕр ӕвдисы. Фӕлӕ Осетия Ирыстон ӕвдисы тынг мӕм арӕх фӕкӕсын, арӕх. Куыд ӕнхъӕлыстут, уымӕй арӕхдӕр сӕгевын зӕгъын. Сослан, уый никуы архайдтай ды телеуынады? Архайдтон. Театралон ахуыргӕнӕндон куы фӕдӕн, уӕд мӕ стӕй Чъребамӕ куы рыздӕхтӕн, уӕд мӕ бакодтой фыццаг радиомӕ, стӕй телеуынынадмӕ. Мӕ же фӕкуыстон дыууӕ бӕрц, дыууӕзӕй цъус фылдӕр. Се исмӕ сӕрды ӕмӕ мын сывыдис уымӕй тынг разы ӕмӕ тынг райгонд дӕн. Афтӕ зӕгъун сыдӕрджы фӕйвин нӕ, ӕвӕццӕгӕн. Куы ахуыр кодтам, уӕд Чъребайы райдыдта хӕст, фыццаг хӕст. Мӕн ӕм афтӕ касти, куы нӕ ныздӕхӕм фӕстӕмӕ, цӕвиттон уӕйгӕнджытӕ стӕм, райгуырӕн бӕстӕ уӕйгӕнджытӕ афтӕ нӕм касти. Ӕндӕра уӕдӕ дуджы ахуыр куы фӕуд кодтон, нӕвӕссыппӕрӕм азы, Мӕскуыйаг театр иу румӕндзаг цигайнаг театр. Дуне мидӕг иунӕг цигайнаг театр ис мӕ Мӕскуыйы Румен. Мӕ йӕ актертӕ иу ӕмӕ сӕ режиссер Хӕбӕлаты Олег Тимофеевич. Мӕ иу нӕм ӕрбацыди нӕ экзаментӕм. Мӕ ӕз мӕ иу ме мбал Харибаты Жанчакӕн зӕрдтам, мӕ уӕд гӕбӕлзыг уыдтӕн, уӕд Ираны хуызӕн уыдтӕн, тынг гӕбӕлзыг уыдтӕн. Мӕнӕ зӕрдтӕ расӕуыдтам цигайнаг театрмӕ. Дыууӕ дома фыдӕбон кӕнджыстут. Общежитие тетты дам квартирӕтӕ рачыстым, дам нӕ хъӕндуни фенджыстут, дам мӕ сӕрд саразыстут. Фӕлӕ не сразыстӕм. Ныччыдыстӕм. Стӕй нӕ фыццаг гастролтӕ куыд ис, уӕд нӕ Хуыгаты Геор Жанаты бадинаг федта, хӕдзармӕ нӕ фӕхуыдта, уый та ме ӕмбалимӕ Джиоты Асланимӕ. Мӕ дам рашӕуттам мӕ кусынмӕ. Сфӕлдай дам, уым дӕр ирон театр, ам ирон театр, уӕ мызд фылдӕр уыджени. Мӕ рашыдыстӕм. Мӕ хорз у мӕ рашыдтӕн, мӕ иу афӕзон фӕкуыстон ирон театры. Хорз у. Ӕндӕра чи зоны абон дӕр мӕ зӕрдӕ хсайд. Иуылдӕр ме ӕрдхӕрдтӕ мын ис, тынг адджын адӕм мын ис, мӕн Алина зӕгъӕм иу. Фӕлӕ иу афӕз фӕстӕ бамбӕрстон, ай мӕ театр нӕу, мӕ театр уым ис. Ӕз никуы ӕз афтӕ никуы зӕгъин, ирон театр ай мӕ театр у. Чъребой театр та мӕн у, мӕ театр. Зӕрдӕ куыд у? Сослан, махӕн ма нӕ эфиры ахӕм мадзал ныффидар ис, ӕртӕккӕ хъуамӕ мын ацы чыргъӕдӕй ды хъуамӕ иу гӕххӕтт сисай ӕмӕ йӕ бакӕсай. Ой, уыдзӕн нӕ бон уынаффӕ. Нӕ уынаффӕ бон. Цасфӕндӕр. О. Хирмӕ сӕмӕ дӕр гӕсгӕ мӕнӕ хой фӕнди, фӕлӕ хой систун. Уый та ӕз бакӕнон, фӕнды дӕ? О, фӕнды. Ай та цыма Ӕмӕ ӕмӕ дӕуӕн цы у? Кӕд фӕкалдтӕ, уӕд сыст ӕмӕ ногӕй райдай. Тынг хорз боны уынаффӕ мӕнмӕ гӕсгӕ. Дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы ахӕм уынаффӕ? Тынг. Мӕнӕ... Ӕрмӕст абон нӕ, фӕлӕ сӕвиттон сӕрды девиз дӕр хъуамӕ уа. Ӕвзӕр девиз нӕу сӕрдӕн. Тынг хорз девиз, афтӕ зӕгъӕм. Мӕнӕ хай та, ӕвӕццӕгӕн, мӕ уӕртӕ дыл уый куы рцӕуа, уӕд стӕй мын ӕй бакӕс. Дӕхимӕ ӕгӕр домаг ма у. Уый та куыд Уый дӕ зӕрдӕмӕ афтӕ тынг нӕ цӕуы. Уый зоныс куыд, еду быцӕуаг ныхас у. Уымӕ ис абыцӕутӕ кӕнын, нӕ? Гӕнӕн и, ома куыд, уӕдӕ куыд нӕ думон лӕг йӕхицӕй, уӕд иннӕтӕй куыд ӕрдумон. Цӕмӕй Арсин-дӕвӕй цыдӕр родумон кӕнӕ дын бауазӕф кӕнон, уӕд мӕхуыдтӕг куым афтӕ ма кӕнон, афтӕ нӕ? О, ӕнӕмӕнг раст зӕгъыс. Афтӕ у, афтӕ у. Зӕгъ-ма мын дӕ хорзӕхӕй, райсомӕй мӕнӕ куы рабадыс нӕ мӕ, зӕгъӕм, цыдӕр дӕ тыхсын кӕны ӕмӕ афтӕ дарддӕр, цы дӕ бахъӕлдзӕг кӕны? Зали. Зӕгъын, абон Зӕлинӕйы кой не скӕндзыстӕм, ӕмӕ уый тыххӕй дӕ къахын, къахын, зӕгъын. Зӕлинӕйы дӕр салӕмттӕ дӕттӕм, Саппиаты Зӕлинӕ. Рӕсугъд нӕ офтӕ журы, фӕлӕ та ногӕй уӕддӕр офтӕ Хуыцауӕн бузныг мӕ мӕ хъысмӕт Зӕлимӕ сиу кодта. Хуыцауӕн бузныг. Цалзӕг нӕ нӕ, фӕлӕ тынг мӕсты куы уай, уӕддӕр дын ӕнкъарджинад точно нӕй. Но уый цыма аивады чи архайы, нӕ, уымӕн йӕ фарсмӕ аивады адӕймаг куы уа, уӕд хуыздӕр цӕуы йӕ цард куыддӕр. Кӕмӕн куыд, кӕмӕн куыд, иу формуламӕ нӕй гӕнӕн батӕрын уыцы хъуыддаг. Кӕмӕндӕр ӕнцондӕр афтӕ. Бирӕ бинонтӕ ис ӕмӕ къайӕ иу аивады кусӕг, уый иннӕтӕ бынтондӕр нӕ. Мӕ сӕрӕн схъӕрмудӕй мадджынӕй. Уый нӕ йӕ гӕнӕн иу формуламӕ батӕрын. Дӕ дӕсныйадӕн бузныг цӕй тыххӕй зӕгъыс? О, бирӕ цӕйдӕр тыххӕй, сӕйраджы уый тыххӕй, ӕмӕ мӕ сӕрды ӕппӕты стырдӕр ӕхсондзинад исын мӕ куыстӕй. Мӕ роль куы райсӕм, ме мӕхӕдӕг куы бамбарын, абон хорз ахъазтӕн, уӕд уый ахӕм амонды улӕн вӕййын байдайы ме ныхӕстӕй мӕ бон нӕу зӕгъын, нӕ мын рацӕуджын ис. Ӕппӕты стырдӕр ӕхцондзинад уымӕй исын. Бузныг дын, Сослан, бузныг кӕй саккаг кодтай абон мах эфирмӕ. Бузныг, сымахӕн бузныг, Арсен дӕ сӕрӕнбон бирӕт. Дӕу къаддӕр зонын, Алинӕ хуыздӕр зонын, Алинӕ. Мӕ фӕнды зоныс. Мӕ зӕрдӕ дын зӕгъы, цӕмӕй дӕ рӕсугъд зӕрдӕйы уагыл куы вӕййыс, уӕд дӕ зӕрдӕйы цыдӕриддӕр фӕндтӕ мӕ бӕллицтӕ ис, уыдон дӕ Хуыцаумӕ хъуысӕд ӕмӕ дын сӕххӕст кӕнӕд. Тынг сыгъдӕг зӕрдӕйӕ дӕ уарзын. Бузныг, бузныг дын, стыр бузныг. Алинӕ, мӕнӕ ма ракӕс, цы диссаджы дарӕс ис скъоладзаутӕн. Ӕмӕ? О, мах рӕстӕг ахӕмтӕ нӕ уыд. Дӕуӕн уыди Мӕнӕн дӕр скъола? нӕ уыди ахӕм. Ӕз дӕр скӕнин бӕлвырддӕр тӕккӕ скӕнин ахӕм дарӕс. Дзӕбӕх у, дизайнерон хуызы йӕ кодтой. Ныртӕккӕ цы нӕй, Арсен. Ма фӕлӕ ды дардтай формӕ кӕй хонти ахӕм? Уӕдӕ, уӕдӕ. Мах скъолайы дардтам бӕлвырдӕй тынг дзӕбӕх формӕтӕ. На, ӕцӕгӕй та бирӕтӕ афтӕ фӕзӕгъынц, мӕ дам, мах формӕ нӕ фӕнды дарын. Ирдӕм куыд кӕсы растдӕр, формӕ хорз у ӕви? Мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ уа Хъуамӕ уа дарӕс. Скъоладзауӕн. Дӕ уарзондӕр предмет цавӕр уыди? Ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕ. Ӕцӕгӕй дӕр? Мӕнӕн та физикӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ нӕ зонын. Ӕртыккӕ мӕ физикӕ искуы афӕрсай, Хуыцау йӕ зонӕг. Ма цыма ма афӕрс дӕ хорзӕхӕй. Фӕлтау ирон ӕвзагӕй исты зӕгъдзынӕ. Хорз, ницы дӕ ницы дзурын, Алинӕ. Мацы дзур, фӕлтау ӕртӕ рубрикӕмӕ бакӕсӕм. Курын дӕ, нӕ? Бакӕс-ма. Мацы мӕ фӕрс. Уосӕумӕ хуарз, ачи бон радзордзинан, куй куд гъӕуй ахур кӕнун, цӕмӕй игъоса, ма командитӕ дӕр зона, ма нуртӕккӕ мӕ куйи хӕццӕ байамонджинан, бавдесдзинан, куд раст кӕнгӕй, ма чи уарзуй куй, цӕмӕй гъоса дӕмӕ, дӕ командитӕмӕ. Молодец. Фиццагидӕр куйӕн гъӕуй балдӕрун кӕнун, чи уарзуй, куд уарзуй, мӕн куй уарзуй къозо. Монахын къозойы не сле. Рядом. Ма ачи къозой фӕтбол алли къамандӕр ахур кӕнуй. Е нур зӕгъджинан куй сбадун кӕнун гъӕуй. Нур бал бадуй. Лежать. Такай не хуссун кӕнджинан. Манатӕй ӕрхъан кодтан, ма ин нӕма дӕттӕн лежать. Е къозо. Раскес кодта, уобӕл ба ин ратчинан къозо. Сидеть. Манатӕ дӕ къох схъел кодтай, ма куй ӕхуӕдӕг къозой фӕтбол гӕпп кӕнуй. Рядом. Сидеть. Лежать. Да? Ма ин раскес кодтай, уобӕл ба къозо равардтан, цӕмӕй рагъазай къозой хӕццӕ дӕр, ма лӕдӕра кес кӕна раст, уобӕл ин уодзӕнӕй гъазӕн кенӕ хуӕрдӕ. Молодец, умница. Хорошо. Еу темӕй ку сахуруй, еугур командитӕ ке загътон, еунӕбӕл. Ма алли раст командӕбӕл дӕр ин гъуама мах раттӕн е къозо. Е байзона, цӕмӕй е къозой фӕдбӕл еугур командитӕ дӕр кӕндзӕнӕй. Фӕууй уотӕ ма берӕ куйтӕ къозотӕ нӕ уарзунцӕ, фал уарзунцӕ ӕндӕр ести бахуӕрун фет, сосиска уӕхӕн ести, адгиндӕр кай уӕхӕн. Ма цӕмӕй куй сахур кӕнай, уомӕй гъӕуй райсун еуӕхӕн фид ести, ма фидди фӕдбӕл Хуали куй дӕр уарзуй бахуӕрун ма ин зӕгъдзинан мӕнӕ мӕн къохи ести ес. Ко мне! Лем, на! Лем! На, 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 иди сюда. На, молодец. Мӕнӕ сбадун кодтан, лежать. Ма ин бахуӕрун кодтай. Алли къаманди фӕстедӕр гъуама куй бахуӕра, да джиппи ка ес, уомӕй адгин зӕгъдзинан фид. Ачи куйтӕ уарзунцӕ фид, ма гъуама цӕмӕй сахур кӕнай, уомӕй радтай куйӕн ести дзӕбӕх хуӕруйнаг. Ма уой фӕдбӕл куй алкӕддӕр игъосуй, уой туххӕй ма имӕ хуӕрун цӕуй. Рядом. Молодец, на. Умница, рядом. Еу темӕй ба дзӕбӕх уотӕ, не ннӕ фембӕлдмӕ. Дмитрий Лихачев загъта, культурӕ, дам, у куыд чысыл адӕмыхатты, афтӕ ӕнӕхъӕн паддзахады сӕйраг нысан, ома хӕзна. Ома ӕнӕ адӕмыхӕттыты культурӕтӕй паддзахад тыхджын нӕ уыдзӕн. Иттӕг раст загъта Лихачев, ницы йӕм бафтаудзынӕ. Куыннӕ ма бафтауӕн ӕм ис ирон адӕмы аивады вдисӕн музыкалон уацмыс. Хорз райсомтӕ уыл кӕнӕд! Нӕ ног фембӕлдмӕ цу, Малинӕ. Мах дӕр музыкалон номермӕ бакӕсӕм. Ӕз уарзын музыкӕ, куыннӕ ма. Иугыццыл ма мӕм ӕрбайхъус, хорз цыдӕр дын ӕз зӕгъон. Ды мӕ зӕрдӕ дӕ, мӕ мӕйрухс дидинӕгӕн дӕттыс рухс. Зӕрдӕйы цы бынат ахсын, уды хос кӕмӕн дӕн ӕз, цӕстытӕ кӕмӕй ӕмбӕхсын, стъалы рухс кӕмӕн дӕн ӕз. Дидинӕгӕн дӕттыс рухс, дидинӕгӕн дӕттыс рухс, ды йӕ царды дӕ ӕнусмӕ дидинӕгӕн дӕттыс рухс. Ракалдта хур йӕ тынтӕ, рухсӕй та срӕсугъд бон. Радзурыс дӕ рӕсугъд фынтӕ, дидинӕгӕн радтай дон. Уарзтӕй сыфтӕртӕ ркалдта, зӕрдӕ хъӕлдзӕгдӕр сси. Бирӕ уарзын дӕ йын загътай ӕмӕ бирӕ кодта цин. Дидинӕгӕн дӕттыс рухс, дидинӕгӕн дӕттыс рухс. Ды йӕ царды дӕ ӕнусмӕ дидинӕгӕн дӕттыс рухс. Зӕрдӕйы цы бынат ахсы, уды хос кӕмӕн дӕн ӕз, цӕстытӕ кӕмӕй ӕмбӕхсынц, стъалы рухс кӕмӕн дӕн ӕз. Дидинӕгӕн дӕттыс рухс, дидинӕгӕн дӕттыс рухс, ды йӕ царды дӕ ӕнусмӕ дидинӕгӕн дӕттыс рухс. Дидинӕгӕн дӕттыс рухс, дидинӕгӕн дӕттыс рухс, ды йӕ царды дӕ ӕнусмӕ дидинӕгӕн дӕттыс рухс.